Assalamualaikum dan salam sejahtera, my students. So in class, we've already learned about 9.1, the uses and abuses of drugs. So, hari ini kita akan belajar sambungan mengenai drugs, which is dadah in chapter 9. So, hari ini kita akan belajar the next one, which is harmful effects of drugs. Apakah kesan-kesan buruk dadah? So in this video, we are going to focus on two things, which is the effect of sport drugs and also the effect of alcohol. So for the harmful effects of drugs, the first one that we are going to look into is sport drug. Okay, so here is sport drugs. Sport means sukan. So maksudnya dadah yang digunakan di dalam sukan. So here, sport drugs used by the athletes to make them perform better. So dadah sukan ini digunakan oleh atlet supaya dorang performance dorang lagi bagus. Example, kalau dorang berlari, mereka akan berlari dengan lebih cepat. Kalau misalnya dorang perlu mengumban, so dorang mengumban basia tu lagi jauh ataupun mengumban lembing tu lagi jauh. So lagi bagus performance kalau menggunakan dadah. And then the next one, it also helps them increase muscle mass. Increase muscle mass artinya kalau dorang ambil dadah ni, dorang punya muscle dorang tu akan menjadi lebih besar daripada kebiasaannya. Okay? And performance in activities like weightlifting, sprinting, and other athletic events. Okay, examples of sport drugs ada dua saja yang kamu perlu belajar. So the first one is anabolic steroid, and the second one is human growth hormones. Sport drugs are banned for the following reasons. Jadi, apakah sebab-sebabnya dilarang menggunakan sport drugs? Okay, the first one is because health risk of performance enhancing drugs. So artinya kalau menggunakan dadah ni, ia boleh menyebabkan masalah kesihatan. Okay, and the next one is equal opportunity for all participating athletes. So artinya, dorang ni kira membuyuk. Sedangkan dalam perlawanan sepatutnya dorang punya peluang sama rata. So that's why Indah boleh menggunakan dadah. Pasal kalau pakai dadah, like I said previously, dorang akan menjadi lebih kuat and then dorang punya masa lagi besar. Okay? And the last one is to portray the image of clean sports to the public. Untuk melihatkan imej sukan ini bagus dan bersih kepada kita ni orang awam sebabnya. The prolonged use of steroids. Prolong artinya kalau penggunaan yang lama, batah menggunakan steroid. The prolonged use of steroids and growth hormones can have harmful effects. So kalau terlalu lama menggunakan dadah sukan, apa kesan sampingannya? Okay. So kesan yang pertama is aggression. Aggression means dorang menjadi kasar. Okay, menjadi kasar. Ulah dorang kasar. Dorang mudah marah. Okay. And then the next one is hair loss or baldness. Artinya orang ni akan mengalami rambut luruh. So rambut luruh ni lama-lama jadi gondol. Okay. And then next one is acne. Acne maksudnya masalah jerawat yang teruk. So dorang boleh, kalau mula-mulanya ada jerawat disebabkan lama-lama memakai dadah sukan ni seperti steroid, so dorang boleh mengalami acne. Dan seterusnya liver damage, artinya kerosakan hati. Remember, liver artinya hati, bukan jantung. And then the next one is infertility. Infertility artinya kemandulan, artinya anda boleh beranak. Seterusnya, the consequences of drug abuse. So, apa consequences-nya? So, consequences-nya, it can lead to addiction. Addiction, as I told you in your class, maksudnya ketagihan. And then, crime,
Artinya apa tu crime ni? Crime ni apa? Jenayah. Jenayah. And the next one is transmission of diseases. So boleh mendapat penyakit, penyakit berjangkit. Okay, so kita fokus dulu yang pertama dulu, which is addiction. So here addiction, drug addict that does not consume drug will experience withdrawal symptom. So maksudnya penagih dadah yang dorang ketagihan tu, kalau misalnya dorang indah kena bagi dadah, dorang akan melihatkan simptom yang dipanggil withdrawal symptom. So how does withdrawal symptom look like? Okay, so withdrawal symptom ialah seperti restlessness. Artinya dorang ini dapat bertandang, dorang dapat duduk teranah. Okay, and then the next one is excessive sweating. Artinya dorang akan berpeluh secara berlebihan, tidak normal the amount of peluh tu. And then the next one is uncontrollable shaking. So dorang ni kajar-kajar badan dorang. So kalau dorang dah makan dadah, makin kuat kajar-kajar badan dorang dah dapat kontrol tu. Dorang dah dapat berhenti kajar-kajar badan, kata-katarnya kita ni. And then next one, fever. So dorang ni pun panas badan, demam, okay. And then the next one is headache. So artinya dorang ni selain pada demam, dorang rasa paning-paning kepala, okay. And then also yang last one, apa tu? Okay, last one. Continued abuse of drugs can lead to irreversible damage to various body organ. So artinya, kalau misalnya terus-menerus menyalahgunakan dadah, ia juga akan merosakkan beberapa organ dalam badan kita ni. Seperti apa? Seperti kalau lihat gambaran ni, arah bahagian otak kita ni. Dalam otak kita ni ada yang dipanggil sebagai central nervous system. Central nervous system is sistem urat saraf kita ni. So the persistent use can result in behavioral changes and brain damage. So ini akan mengubah ulah orang tu, and then otaknya akan menjadi rosak. And then next one, kalau lihat di sini gambarnya menunjukkan arah jantung, the heart. So, selain daripada otak, ia juga akan mengganggu jantung kita ni. So, dadah boleh menyebabkan heart problems. Dan selain daripada tu, kalau kamu lihat sini ada dua organ di sini, kiri dan kanan. This is our lungs ataupun our paru-paru. So, example kalau orang tu menyirup dadah, yang menyirup dadah kan tu, so dadah tu akan masuk ke dalam paru-paru. So, ada akan menyebabkan kerosakan paru-paru. It can cause lung damage, and kalau lebih teruk lagi mungkin akan menyebabkan lung cancer, kanser paru-paru. And if you look here di bawah sini, gambar sini, ini gambar hati. So, like I told you, hati sama jantung ada sama. This is hati, which is your liver. So, biasanya hati ini ia rusak, biasanya disebabkan oleh dadah seperti alkohol, arak, okay. And then kalau lihat di sini macam biji kacang sini ni ada dua, kiri dan kanan ada. This is your buah pinggang, in English kidney. So dadah juga akan menyebabkan kidney failure, kegagalan buah pinggang, okay. Okay, seterusnya is transmission of disease. Okay, macam mana boleh terjangkit penyakit arah orang penagih dadah. Some drugs are taken through injections. So macam teacher ajar kamu di dalam subtopik 9.1 jenis-jenis dadah penyakit yang kena salah guna. Ada juga dadah ni diinjekkan dok. Viruses which causes disease such as hepatitis C and AIDS. So kebiasaannya kalau penagih dadah yang menggunakan injection, penyakit yang boleh menular pada orang ialah seperti hepatitis C and also AIDS. This can be passed from one person to another due to the sharing of needles between drug addicts. So ini macam mana boleh terjangkit pasal dorang sharing needles. So dorang punya injection dorang pinjam-pinjam lah. So the sharing of needles ini kotor, which is unsanitized. So artinya ada kuman kan tu. So that will cause the transmission of disease. Next is the harmful effect of excessive consumption of alcohol.
So kalau terlalu banyak meminum arak ialah sejenis dadah. So apa kesannya? So what will be the effect to our body? Apa kesannya pada badan kita ni? The immediate effects are difficulty in balancing, walking and speaking, slows down body responses which may result in injury due to accidents. So artinya kalau misalnya orang itu bercakap sama kita ni, kita bercakap, kita menyoali soalan, ia lambat menjawab. Sama juga kalau ia macam driving, ia pun lambat merespon apa-apa jua keadaan. Atau ia punya immediate effect of alcohol. Long term effects dalam jangka masa panjang, damages to the liver and the heart. So dalam masa jangka panjang, kebiasaannya arak ini akan menyebabkan damages, kerosakan liver, which is your hati, and it also causes stomach ulcers, pain and sickness. And then si nombor 3 ni, I want you to cross that out, dah payah. And then the fourth one is premature birth. Artinya kelahiran pramatang. Artinya baby itu lahir sebelum waktunya. So example, sepatutnya lahir 9 bulan. Mungkin bila 6 bulan, 5 bulan dalam perut mamanya sudah dia akan dilahirkan. So when pregnant mother passes alcohol to her unborn baby. Okay, so that is premature birth. Okay, next one is family. What's the effect kepada keluarga? So the first one is wasting family's income. So membazir duit saja membayar arak. Okay, and then aggressive. Kelakuan peminum arak ni, the alcoholic is ia jadi kasar. And then abusive. Abusive artinya ia jadi ganas dan menggunakan kata-kata kesat, menyumpah-nyumpah macam tu. Okay, another harmful effect of excessive consumption of alcohol is to the society, kepada orang awam. Society here means orang awam. So kepada orang awam, it increases the risk of more road accidents. Why? Kenapa? Pasalnya kan durang ni slow response, lambat durang membagi respon. So durang ni boleh menyebabkan kemalangan jalan raya. Next one is increase crime rate. So jadinya akan lebih banyak jenayah berlaku, such as vandalism. Vandalism artinya merosakkan harta benda awam. And also house break-ins artinya kecurian. Akan banyak berlakunya kecurian dan juga kerosakan harta benda awam. In your notes, teacher ada masukkan the harmful effect of alcohol in terms of economy. So for this one, it is not in your syllabus, jadinya indah payah. So for this lesson, this video, I will stop there. I will give another part 2 of the video on this subtopic. Okay, see you next time. Bye bye.